ndikulandireni ndi chimwemwe programu iyi ya Catholic Perspective, programu inanso pano pa radio alinafe imene timakupatsirani zochitika mu mpingo komanso mdziko mwathu muno. Ndipo ine ndi Sam K. Lero ndilinso ndi Bambo Louis Chikanya komanso tikhale ndi mlendo Wonderful Mkuche amene akhaleso akutithandizira. Lero nkhani yakulu imene tikhale tukambirana ndi nkhani kuzukuta ndani akatichotsere chimwala. Programu imeneyi tikhala tikumva maganizo a Wonderful Mkuche kuti kodi iwo akumva motani mmene aepiskopi anenera, komanso Bambo Louis Chikanya tikhale kuthandizana kuti kodi tuchokera kuti tupita kuti pa nkhani ya makalata a aepiskopi, kenakonso nkuona kodi zimenezi tipange nazo motani makamaka ife amene talemberedwa kalata yalemberedwa kwa Khristu a mpingo wa Katolika ndi anthu akufuna kwabwino. Kodi nzotheka kusintha zinthu zimenezi ndi zimene tikhale nazo. Bambo Louis Chikanya, mwaswera bwanji? Ine ndaswera, mwaswera bwanji? Ndaswera bwino. Tikutero kuti dzanali talandira uthenga koma siwadzidzidzi ayi. Uthenga unatidzidzimutsabe chifukwa sitimadziwa nango nyamukapo ife mwina anzathu makhala mudziwa kuti tikachita zotere, koma ife ngati Akhristu ndi kunali kungopita chalichi kumakatapo kuli uthenga ruku akuti kodi ndani akatichotsere chimwala. Zimene tikufuna tikambirane mpulogalamu ya lero, koma Bambo Louis Chikanya tisanatero tili mnyengo ya Lent. Nde ulaliki wa lero munazama nawo pa Salimo ya David. Namvera nesinamvere amatijani inozi amatija inuyo kuyamba misa ndithu kuyamba kuti Salimo ya lero Davide ndithu akulira ngati kulapa. Davide mulalikiso bwerezaso kumapetroso kubwerezaso ti Salimo ya lero chauta sadza kodi nkhani yake yoti munthu amene walapa koma chauta ndi sadza mtima olapa, munthu wa mtima olapa. Yes Bambo Louis Chikanya, kwambiri simungabwereze katatu mmisa imodzi nkhani yakulapa komanso chifundo cha Mulungu pa munthu amene walapayo. Mufuna upereka uthenga wanji? Funso tili munyengo ya Lenti, ndipo ulaliki wanu lero munazama pa nkhani ya Davide. Ndithudi adapha munthu kuti akwatire mkazi, koma adalapa Mulungu adankhululukira. Ndipo pamene pali nkhani Bambo kuti munthu amathaulakwa koma Mulungu amathakhululukira. Ndikumbukirako kuti mlaliki ananena kuti Mulungu, one of the themes zimene upanga run throughout the Bible ndi ya forgiveness. Yes. Kuti Mulungu amatikhululukira chifukwa chimenecho ndi chimene anamutumizira mwana wake kuti adzatikhululukire machimo athu. So David ndi chitsanzo chabe cha chifundo cha Mulungu chokhululuka machimo. Munthu amene analakwira pa munthu landa mkazi wake sezo koma Mulungu anamukhululukira. So chachikulu nalera kuti tizivomera machimo, mva chisoni walapa machimo. Munatikalapaso munakuyesetsa kuti tisagwemonso komabe tikagwamo tisaleke kulapa. Tizilapa kuti mbuye tichite chifundo nagwaso nani ndi munthu wathu timagwa madzuka tizidzuka tikagwa choncho. Natero Bambo tiyambire pamenepo chifukwa kalata ya episkopi kwambiri chimwala chimene makamaka iwo mmene akambira ndi zolakwika zimene zilipo, kuti ndeti anthu akalakwa akhale mkulakwa komweko, kungokhalirira komweko basi kakaka kuti ndife olakwa. Munthu si nyama. Munthu ali ndi mzimu. Mzimu wa Mulungu. Tero kuti tikagwa tizidzuka kusakhalira pompoyi. So wina ananena kuti kusiyana kwa nyama zinyama ndi anthu
nkumeneko kuti munthu anapangidwa mchifanizo cha Mulungu. Chifukwa cha chimenecho munthu amakhala ndi conscience. Chifukwa munthu umalapa nyama singalape. Chifukwa chake matha kudabwa kuti ni munthu wa mtundu wanji kuti akamanga amtulutsa. Nukabaso akamangaso amtulutsa. Muno ukabaso namva pena pake kuti wina anamgwira kuti amaba koma nali atutuka kucha kumene kundende ngotuluka ndende kufikira kuti munthu bwanji pena umana kuti yayi ine sindine nyama khala mbuzi nikamphale imapita ukadya kozo igenda ibwerera posa yetu apa kozo igenda ibwereraso ndiye nyama koma munthu yayi matizi aya tizesetsa kuti tikalapa kuti tisabwerereso kumeneko. Chabwino ndiye kalata iyi ndi ya number 29 koma kunali kalata number 28. The sad story of Malawi. Mmene natuluka la Mulungu lachiwiri mnyengo ya lenti chaka chatha. Sandondozana 25 February. Iyi yatuluka la Mulungu loyamba mlenti pa 5 March. Yes. Pa 7 by 8 by 8 March. Pa 8 la Mulungu pa 9 March. Chamwino ndiyeno nkutelo kuti makata awiri wandondozana koma tutsono ija inachuka ni baga moyo inachuka ndithu. Iyi yachuka nchimwala koma tisanati timve maganizo anu bambo. Awonderful Mkuche amayankhulapo pa za ndale mdziko muno. Tidawapeza ali nafe mstudio muno. Tidawamva. Chabwino. Choyamba tithokoze ma bishop polemba kalata imene yafika mnthawi yake. Kuiwerenga kalata imene nkati mwake lankhudwa zinthu zimene Amalawi akudusamo tsiku ndi tsiku. Tikumati tikadzuka kenako usiku kafika tikagone tumakhala kuti tadutsa mu zokoma zimene mabishopu anazilankhula. Ndese zinthu zokuti anangoziganiza ayi koma ndi zomwe Amalawi akumaziona tsiku ndi tsiku. Zinthu zake ngati kusowekera kwa ntchito, njala imene yavuta madera ena mdziko muno, kusowa kwa mafuta a galimoto zomwe zinapangitsa kuti mitengo ya zinthu zina ikwere. Paliso vuto la kusankhana kwa mitundu, osayiwalako kusankhana kwa kupasana ma business opportunities chifukwa chonena kuti mwina ndi wakumtundu kumodzi kapena amadziwana. Nde mavuto awa ndi amene muboma ili tawaona ngati anthu. Tikakamba za kusowa kwa ntchito kwambiri zimakhala chifukwa chokuti boma sili kupanga ntchito zichatimati za mafakitale. Mwachitsanzo pakakhala kuti zinthu zina zake tikufuna tizikonza m'Malawi muno, boma limayenera kaya ndikutenga ndalama kugwira ntchito ndi anthu ena ku private sector nkutsegula mafakitale onena kuti azitulutsa zinthu zomwe tikuzifuna mdziko muno, komanso zina titha kumapititsa maiko akunja. Nde opanda zimene zizi ndizovuta kuti anthu angamapeze ntchito. Ikakhala nkhani ya njala, tonse tikudziwa mavuto ake sikuti anayamba pano. Njala ndi vuto la mgonagona lomwe ngakhalenso maboma a mbuyomu amavutikana nalo kwambiri chifukwa chonena kuti mwina timangosankha njira ija timati AIP yotenga feteleza nkumapatsa alimi ang'onoang'ono. Zinthu zomwe ngakhale zaoneka kuti sizingatithandize koma pa zifukwa za ndale maboma ambiri amazikakamira. Ndipo kuti tikulimbanabe ndi njira imeneyo chifukwa chake tikumaona mavuto ngati azanjalawo. Kusowa kwa mafuta kwambiri tinamva kuti foti ndalama zakunja zomwe timayenera kukhala nazo nkumagulira zinthu zina panalibe zokwanira.
then ndalama zimenezi kuti zipezeke zimadaliranso kwambiri kuti kodi mdziko momwe kupanga ziti ndi zomwe akagulitsa ku maiko akunja. Then ngati momwe ndanena kale poyamba kuti kumalawi kuno ntchito za mafakitale kapena zinthu zomwe tikuchotsa mdziko muno kumakagulitsa kunja ndi zochepa kwambiri, ndi chifukwa chake tikumakumana ndi mavuto ngati amenewo. Kusowa kwa mafuta sikuti kumangokhudza chabe iwo amene ali ndi magalimoto, koma tonse timadziwa kuti kukacha anthu timafuna tiyende madera osiyanasiyana kaya kutumiza katundu kumene zimene zinapangisa kuti mitengo ya maulendo amenewa akwere, komanso katundu wina akwere, zomwe zinafika pamalo ponena kuti amalawi ambiri sikuti akanakwanitsa. Mavuto onse amene tingalankhule apa ndi zinthu zomwe pamene boma limabwera mu Juni 2020 analonjeza kuti adzathana nawo, koma zaka 5 tsopano zatha. Zikuoneka kuti kuthana ndi mavuto amenewa sikunaoneke, komanso kupita chitsogolo mavuto amenewa tikadali nawo. Ngakhale apapa chidwi tikulankhula za boma komanso kalatayo kwambiri inatsindika pa kulephera kumene boma likuonesa, tikati tisinthe maso athu nkuona zipani zotsutsa. Sikutiko nazo kumeneko kumati kusintha komwe amalawi kukufuna ndi kumeneko, chifukwa zipani zotsutsa sizinabwere ndi mfundo zomwe zingawapatse amalawi chiyembekezero kuti mwina titalowera uku titha kuona kusintha kwa dziko. Mwachitsanzo tipereke chipani chachikulu chotsutsa cha Democratic Progressive Party chimene anthu ataponya chisankho mu Juni 2020 anavota kuti chichoke mboma. Kufikira panopa sikuti chasintha kwenikweni nkumanena kuti chikabwera chibwera ndi kaganizidwe kena katsopano kapena mfundo zatsopano, chifukwa ochiyimirira ndi omwe aja, komanso amene azungulira presidential candidate amene adakhalepo ndi anthu omwewo, komanso mfundo za chipanizo ngakhale anakhala pansi kuti azikonzenso sizinakonzeke monena kuti kumapereka chilakolako kwa munthu kuti chipani chasintha mwina titayesera kumeneko. Nde mavuto amene tikulankhula kuti boma lili nawo zipani zotsutsa sikuti zabwera ndi kusintha kumene anthu akukufuna. Chotero kwa iwo amene akuponya chisankho chomwe chikubwera mu September khangati kuti ali ndi mapanga awiri kulikonse kumene akati alowera, sikuti kukuwapatsa chiyembekezero kuti zikayenda. Ndi chifukwa chake mabishopu mukalata mfundo ina ananena kuti amene akuyimirira wonse akuboma ndi otsutsa sikuti akubwera ndi mfundo zoti sintha maganizo ayi, komabe poti tikuyenera kupanga chisankho tingosankha munthu amene tikuona kuti kulakwisa kwake kutha kukhala kocheperako, kugwiritsa chizungu titha kunena lesser evil, kuti onsewo ndi olakwika komano mwina pali wina amene ali olakwikirako mochepa, ndi ameneyo mwina ndi amene titha kumuganizira kuti titamuvotera. Komabe tikachoka apopo ndikuona ngati kuti tiyambe kuyang'ana chitsogolo, kuti kodi zisankho ndi njira imene titha kuidalira kuti tisinthe dziko muno. Kwa ineyo ndikati ndione momwe tayendera ngati dziko makamaka kuchokera 1994 pamene tinalowa mu multi-party democracy kudzafikana tsiku la lero, papita zaka zoposera 30 tsopano 30, koma zisankho zonse zomwe tachita pakatipa sikuti zinathandizira kusintha dzikoli. Inde zisankho ndi zinthu zofunikira, koma ndimaona ngati kuti tiziyang'ana kuposera pamenepopo. Izi ndikulankhula kwambiri ndi achinyamata anzanga
kuti titakhala olimba mtima komanso ndi maganizo akuthwa komanso maso akuthwa kuti pali zinthu zina zake zomwe tikuyenera kuzichita kuti tisinthe dziko lino. Mwachitsanzo ndi za corruption zomwe tikuzionazi kodi zimatisangalatsa kapena kusankhana kwa mitundu komwe timakuonako kodi ifeyo ngati wokuti tsogolo la dziko lili m'manja mwathu tikuganizapo chani? Ndiye ngati zinthu zonse zikutisangalatsa tikuyenera kuchita zinthu zoposera kungoponya zisankho. Pali njira ngati kupanga ziwonetsero zinthu zimene zititha kuzigwiritsa ntchito ndithu kuti ifeyo tisake kusintha kumene tikukufuna. Chifukwa kwambiri tikamangokhala kuti tikaponya voti ndiye kuti kusintha kwabwera, ndikuona ngati kumene kukukhala kudzinamiza kochuluka. Chifukwa tikangoti tiyang'ane mbuyomu zisankho zonse zomwe tapanga sizinatithandizire, zomwe zingatiuze panopa kuti tikuyenera kuchita chinthu china chake choposera zisankho. Nde September 2025 ndiyo mabishopu alankhula kuti tikangosankha munthu amene ali ndi mavuto ocheperapo, koma tikatero kupita chitsogolo mwina titakhala pansi ngati dziko kapena ngati achinyamata kuti kodi china ndi chiti chomwe tingachite kulekana ndi kuti miyoyo yathu kapena tsogolo lathu tizingolisiya m'manja mwa zisankho. Pali zina zomwe tikuyenera kupanga ndithu kuti dzikoli tilisiyende. Tsiku lina tisadzakhale kumazanena kuti tingovotera amene ali ndi mavuto ocheperapo, chifukwa chimenecho si chisankho ngati momwe chisankho chimayenera kuti chikhalire. Zikomo kwambiri. Awa anali maganizo anga pa kalata imene mabishopu analemba masabata apitawo. Wonderful Mkuche kutipatsira maganizo awo. Iwowa ndi katakwi pa nkhani ya zandale chifukwa adaphunzira maphunziro amenewo ndipo ali ndi gulu lawo, ali mgulu la ma political scientist muno m'Malawi, amayankhulira kuzomba zimenezi. Bambo Lucy Chikanya mwamva analysis ya Wonderful Mkuche, mwina mkhozekapo ndemanga sanasene kwambiri ndi zimene aepiskopi anena. Mwina tisabwereze zinthu zinanenedwa kwambiri mpira nena kale zomwezo, koma ene pati yomaliza imene agwirizana nane nthawi zambiri nimafuna kuti dziko tipeze njira ina yoyendetsera dzikole, njira system ina ya democracy tayeserapo. Dictatorship inayesera zaka zambiri. Democracy sokhanga sono zikufanana sono ndi nthawi ya dictatorship. Iona kuti basi zinthu zake kusintha kwene malo mwake tapita ku extreme atikankhira songa tuko zija zonena kuti kale timaopa nthawi ya dictatorship, ulamuliro wa dictatorship timaopa mantha, then tabwera democracy ndi mantha achoka ndi tungochitapo zinthu kosikanga ngati nziweto kuti anthu osaganiza ng'ombe yoti nali pa joko ayimasuka ndi kungojowa pita uko ya masuka. Nona ngati tayeserapo zimenezo. Banji tipite so another 30 years tipite ku system ina bwa. Okay. Koma alipo amene kuganiza zimenezi nona tambiri alipo nanga siwo wanenako inunso mwakhamu kunena. Alipo amene apanga support panga support zimenezi zinampusha. Ayamba wa Mkuche ineyo nda Mkuche. Alipo ena Mkuche ndikuti alipo amene atimverawo. Nona ngati akuti tikamvera zimene atilangiza aepiskopi kuti tiye tikangovotabe basi. Ndawamvetsa chifukwa nena kuti be chabwino koma ngati zingopita zimenezi tizingopitira zimenezi zoti amene wabwinoko ndani kuti ni tizingopita zimenezi tikhale pansi going forward. Then ananenapo so fundo ina ya kuti ma demonstrations akulimbikitsa ma demonstrations. Ineyo nthawi ina nanena kuti revolution bwanji pakhale revolution kuti tsopano apa zonesa ngati atsogolera athu sakutithandiza nanga tizingokhala choncho tipange njira ina kuti tisinthe dziko la Malawi. Nde nona ngati simukuona Bambo Lucy Chikanya inu pamodzi ndi Wonderful Mkuche zimene muganizazi zimene zimapangitsa tsono andale
kuti atipange oppress kwambiri kuti anthu tizikhalabe ovutika tizikhalira opempha chifukwa tu revolution yopanda nayo chuma singatheke koma takhala tili economically empowered achinyamata ambiri ali stable kuti bwerani pamodzi kukwanitsa kupita zikhoza kutheka ayi ni umphawi wathu omwewo kuchita chigulu kuzimasintha ndi umphawi omwewo kuti tiye ndigwirizane tiye tiletse izi zikhoza kutheka chifukwa atsogoleri athu ndiochepa ambiri ndife nzika ndetali zika zagwirizana tiye tichite izi tikozoita influence kunoti izi zisiyane mukachita izizi chakuti chichitike malamulo tichita suspend machita suspend malamulo nga iwo iwo to amadalira malamulo iwo ndiye mphamvu zipa malamulo amati ayi lamulo likuti ayi nanga lamulo likuti lamulo suspended bwana want ABCD pambuyo pakuwerenga uthenga umene wochokera kwa episcopi chilipo chipani chimene chingabwere poyera nkomanyadira kuti bola ife ayi chibwere ndizitiuza misonkhano bola ni ife ananenapo Sampuchewo kuti iwo amene anatenga major part DPP ingakhale iwo wa DPP angaime poyera kunoti ife ndife okonzeka kuti tingatosintha munokonzeka kuti mungatosintha ndi zimene mnationetsa mbuyomo fanthu akadakumbukira zimenezo so asanyadireso nawo opposition asanyadire anangopereka chitsanzo ku DPP mwina chilipo tu ku opposition zipani zambiri zilipo 20 zinayesedwa zinabe chabo zinayesedwa koma mwinabe chifukwa to episcopi anena kuti mtsogoleri amene angakhale oti atsogolere bwino Malawi nkutitengera kutsogolo after kuchotsa chimwala ndi wosunga mwambo wokhulupirika wolimba mtima wokhala ndi umunthu wanzeru amene alibe background ya Katangale yes zimenezo ndi anatero kuti koma paonsewa ifwa amene alipo amene tikudziwa kuti ayima nawo ali my shoes amene ali my shoes so apapa Amkhuche angochita resign kuti well nanga tipite choncho nanga sitilibe so choice ina papa anthu amene atipatsire ndi omwewo so ndiye kuti tinene kuti we are in a leadership crisis 2030 up to 2030 yembekezerani kuti mukhala ndi mavuto a leadership chifukwa anthu amene akubwera kudzatenga so 5 years ina ndi omwewa amene tikuwaona amene tinaona kaya asinthana koma ndi omwewo don't expect change kakalizidekawo coming DPP they are coming with animosity acrimony ngati kuti adzabwezera kudzakhala kubwezera ana ndisadzawina ife so they are coming not with solutions koma kudzabwezera nje so apapa be digirani inayo 5 years inayo yamazunzonso chabwino unless muna mzimu wera atangobwera kwa mtsogoleri wina kuti kusintha kapena kuyamba kuchita za nzeru chifukwa funso limeneli lili mutu wakalata imeneyi ine ndakhala ndikulingalira bambo chifukwa cha statement mwali naposedwa pa kuti mwina mzimu wina utabwera amayi aja akupita kumanda atichotsere chimwala ndani kumana kangodabwa kuti chimwala pali chochoka kale mwina kapena kapena mwina chakuti zimene mwanenamo mwatelo mwina mzimu wina mugwera nkupaza kuti basi chimwala zija mwachoka bwino bwino kuti basi nanga situdandala ndife amalawi ambirimbiri 19 million ndife anthu achembekezo pacha yes kuti mwina basi nkudzangopeza kuti yawe wakumwamba wachotsa chimwala timapemphera atsogoleri kupemphera kuti sakozikende bwino funa mtsogoleri wabwino timapemphera where's your faith ngati mungopemphera koma muona ngati mulibe ucheni muona ngati sizikayenda koma mupemphera tikhale anthu achembekezo tizimene tikupemphera ndiyesa mulungu atiyankha ndithu ndiye ngati chitsanzo chamapereka wena kuti anthu mupemphera mvula aya tipaseni mvula apita kuchalichi ukapemphera mvula anthu wina nkutenga ambulera zuwa lilipwe akutenga ambulera ndi anthu bwanji misala chani kuti nesa mukapemphera mvula kodo ndipo bwera kuchalichi munyowaka chikhulupiriro cha mphamvu kuti tukapemphera mvula uku ndikuti mvula ikagwa ikozo zoti ukugwa tubwera kuchalichi ndetengera twambulera chembekezo chikhulupiriro tu
ndi apa tikupemphera kufuna mtsogoleri ndeno bwanji mungayikira nanga ndiye tikhale nchembekezo kuti mzimu woyera khozo mgwera winayo kumsintha atsogoleri athu akumva kudandaulo kwa Malawi akumva ndithu kumva kumamva kuti komanso akudziwa zonena kuchita akuzidziwa vuto mwina don't know kuti pa malo aka satana kumafunika kuzikhala so mmene mwanenera munthu wamphamvu zonena kuti angathe kulamula kuti zakuti zichitike munthu wa discipline munthu wa sacrifice timasoweka ngatantha amene kuti kawirikawiri amachulukira ndi anthu odzikonda odzikonda ngodzikundikira okha basi alibe nazo ntchito zakutsogolo pakuti akachokapo iwo akakhale bwino basi chifukwa ambiri amene ali kumeneko aona ngati sapitirizayi akukai kuti mwina simpitiriza ni kololo letu mchaka chomaliza ndi vuto la limene tili nalo ndeti akawina okhangatiso mwayi ali tawula wa Mose ndipo khala kusakaza kwa basi kusakazaso osaona ndi mujanena kuti anthu amalawa ambiri ife we plan not beyond 5 years timango panga plan ka mwana chaka basi mona ambiri sitidzala mitengo mwachisa sitidzala mitengo sitidzala mitengo ya zipatso timati nkadi ine zipatso zimenezi kopesa 10 years ulipo anthu amagulitsa malo minda kugulitsa minda amaona ngati zakhalapo zaka 5 basi ningo kudedera kenako opesa adakalipomo 20 years alipo bambo Louis Chikanya tikhale tikulowamo umundumo chifukwa kwakukulu zimene tifuna kuchita ndi analysis anatishawira ndime Wonderful Mkhuche komano tibwerere mbuyo pang'ono kuti kalata ya the sad story of Malawi mona nganele yao kali Malawi arriving at Bagamoyo instead of the promised land mona nganele yao kali kwambiri imene anakalipirapo ndikuona kuti akuoneka kuti andale almost wina aliyense akusekerera aona ngati zili bwino aliyense agwisa ntchito kabuko mweka kuti ndife ameneyo anena ife osati kunena kuti adzudzula ife kodzudzula kwa kusiya koma kutenga kuti ati makweteza mtsogoleri IMCB ati watuyu kaenda amene anena also UTM ngwatuyu ande mungachite proof tikudikirani mungachite proof koma timatiti pangikaye analyze episcopi kalata ya chaka chatha sad story anabwera ndi ningasitozi like tili ndithu nikanthawi before elections kutokonza katikati koma ona kati zimene zikuchitika sisi ndizo zimene Amalawi afuna zimene Amalawi tinawayikira mboma sisi zimene akuchita ndeka mkwiyo kanalipo this mkwiyo is on behalf of Malawi yasho Amalawi ambiri amapanga zimenezi ndi ana panga madera sena a judiciary na kwirako jeni ku chilengedwa na kwirako kuti kwirako mukwiya mpaka ponota tsono ulendowu timagazi kuti tupita ku province land koma tukagwa ku Bagamoyo sisi ne panani tu kamkwiyo kamaonesa kamkwiyo mkalata imeneyi so akuti mavuto siyana kuchitika under the watch of tonse government so mukaiona kalata ya sad story mukaiona so kalata ya atichosere ndani mwana kuti yatichosere ndani yobwera ko masofta pang'ono I think cholinga cha episcopi ngona kuti anthu zingati nawonso angochita resign kuti basi I think tivomere tivomere mene zilili zativuta koma now what do we do way forward ngakhale kuli zimyala izofunika kuchotsa Amalawi tikavotebe tikavotebe chifukwa njira ili panopa yodziwika bwino kuvota ndipo pasapezeke munthu ona kuti sinkavota tikavote tivotere munthu amene angatichotsere myalayi koma munthu akhale wa mtundu wanje amene angatichotsere myalayi ndimene zimene akunena zimene munenazo sono takhale wotere akuunikiraponso kuti kodi kavotedwe kake akhale bwanji popeza ena tikunena kuti mmene zili palibe mtsogoleri amene ndingavotere therefore sinkavota akuti tikavote
tikangovota monena kuti kone amene aliko bwino ndani basi mkavotera amene muona kuti aliko bwino koma zoti sitikavota ayi sabwere nkhani imeneyo then tikavota chifukwa pali pano pa njira imene tingasinthe mtsogoleri ndiyovota nde tikutero kuti mobwereza kukhanga kuti ayikidwa mawu mkamwa kuti achula ndimachita sojeni suggest njira ina because okhalayo ngoti msilikali bwino ngobwerapo kapena amkucha nina kuti tikavota ndiye tikambirane tsopano tikavota apapa tivote nditi nkina tikhale pasi tione kuti I think then Burkina Faso episcopi sanena kuti ayi tikavote chifukwa chani iyo vote is evil more evil than ira because okhala evil kwambiri ndi iyo vote padakali panopa lesa evil ndiyo vote sabisa chilo malamulo ozimeje ndi basi panya mpira waka ino masiku ano tu azipanga tu modernize itu zimene zicha sokuti zopyaso si azikuyenda anthu wina iyayi koma kwathu kuno tiyendera kaye maganizo a episcopi kuti tivote maganizo amalamulo maganizo amalamulo tivote kaye tikavota ndi tikambirana tiyende bwanji 23 ndi tizeka no malamulo kuti tizichotsana akakukonzereni malamulo ndani nesa ndi omwewo amene tiwayikewo bambo Louis mafuna malamulo kuyachita suspend mwati kumanga suspend malamulo inde for the sake of progress inde sitikende progress osachita zimenezo akupangireni malamulo ndani omwewo kaya tsono aepiscopi afika napoti akwapulatu munthu ina aliyese palibe amene anganena kuti umusada munembe chifukwa atikukankhira nkhani yoti miyala ina tikupanga ndife tomwe toyenera kuchotsa apart from mtsogoleri weniweniyo koma kumabanja koseku chikhalidwe chathu toyenera tisinthe bambo Louis point ina imene ananenapo ya zimenezi kunena kuti onetsa ngati panopa malamulo situ wa gwisa ntchito onetsa ngati basi aliyesa akhozochita and go scot free basi ndi apereka zitsanzo za kuzunzana m'midzimu kuzunza mwina kupha apolisi mwachisanzo kumpha wa polisi nothing happens kuwatcha police station nothing happens kukwapulana zikwanje nothing happens kupha chikulire palibe chimene chikuchitika kodi zikukhala bwanji ndiyoti basi even malamulowo amene amachita implement malamulowo amene amachita enforce malamulowo basi ndiyoti kulibe ndiyoti anthu tikuzochita zimene tikufuna chifukwa chimene chifukwa chationa tsopano zionetsero zimene zochitika zina zovulazana zopitiriza kuthyola katundu wa kuonanga katundu wa anthu and nothing happens basi kukucha mmawa tichimodzimodzi ande akudandaula zimene zikuti sokhalidwe limeneli ayi boma lilipo koma onani zimene zikuchitika ndeno akudzudzula kuti tsono osangoti boma ngakhale so anthu tomwefe tsopano tikungozionerera zinthu zikuchitika osachitapo chilichonse so everybody is to blame in Malawi mpaka so azidzudzula ndithu kumpingo komweko makamaka pamene anakamba nkhani yakusankhana milungu kuti ngakhale mu mpingomo tikhoza kukhala tikunena zoona zenizeni pokhapokhaso ifeso tadzikonza anatero sinasankhe Malawi tengati ndione nikuchotse kachisotso mmaso mwako pamene waiwala kuti mtengo ndi anafusafuso lambo Yesu kodi akhungu nkutsogolerana saagwa kodi ndiye funika uonaponso pamenepa chabwino tichotse kachisotso kali chimtengo chili mmaso mwathu titione bwino kachisotso kali mumtengo mwanza tisangodzudzula ena tionenso ana episcopi mnapo ndiye ananenaso bwinobwino very clear nafeso tionenso mbali yathu 2 days 3 days after kalata yalembedwa imene aepiscopi anena ndithu kuti mwala wina ndi kukwera mtengo kwa zinthu lero sugar wakwera mtengo isi tupita kuti bambo Louis Chikani anthu aja posa chido apa achita demonstrations chifukwa cha kukwera kwa zinthu mtengo ona nakukweza so mtengo akutithandiza kodi anthu amenewa chifukwa chani sugar kukwera mtengo opangidwa momo anthu amatero akutero yes chinawo kunena kuti zinthu zakwera mamizi zopangira produce zakwera nafeso tukweza koma why zopangira zakwera chifukwa chani
pali root cause imene sakuizula amene ali responsible kwa zula chimenecho sakupanga sakugwira ntchito. People are talking of forex. Forex akuti ikusowa chifukwa chani forex? There is a reason imene kupangisa kuti forex bwanji sakukonza reason moti sakutiwa tenti konze kuvuta kwa forex ndiyo ti production tizikhala ndi zinthu amkucheso kangatana napo tili zinthu zochepa zimene we can boast kuti timachita export. But why do we have zochepa pamene tili ndi nyengo yabwino ndithu madera mbiri kuno Malawi tili nyengo yabwino tili nthaka yabwino? Why are we not producing? Kodi tinota Malawi ndi ulesi kapena palipo utsogoleri bwino chifukwa ineyo kizi leadership ibe chabwino izi zochitikanso pamene anduna azamafakitale ndi malonda analowa m'mashopu akuluakulu Blantyre naona mzithuzi kukatutsa sugar kuma warehouse ama stores amenewo kuti izi zimene zopangitsa kuti mtengo udzikwera wa sugar anagulitsa sugar amenoji lero sugar wakwera. Kodi ndiyo apite kumene kweza sugar funso nali limenelo kuti kodi anali ku root cause yawo sana pite ku afango pita kumapeto kaya ifawa wana kumapeto to iwo akweza mwina justly pali justification imene akwezera awawo kulitsa kumapeto bwanji usangopita kuyambirirapo chifukwa akakonza ukusanga chile chisawa because it is becoming clear kuti awa ma literals amadziwa kuti sugar akwera wiki ndi kunali body kuti apeze phindu. Yes, ndi apa pa foilitsa koma si wose ena apangabe koma no root cause bambo ndimitu sana tanena yo root cause tunena zomwezi zo forex ingasawu dandalo forex. Of course this is napemphero lezo koma beta achula chifukwa zili public domain kuti anza trusted amene amayankhulapo pankhani zangati izi ananena alemba ndithu chikalata kuti ife tufuna ilovu atiuze kuti kupatula nzimbe china nchiyani amayikako kushuga chimene amayitanitsa kunja. Inu mudziwapo kanthu kuti amayitanitsa chani fomwe achula forex kangapo nchani akuti nzimbe zulimidwa konkuno Malawi? Well, nzambiri zimene angathe kutchula pali zambiri zimene magwisa ntchito sitipanga kuno ku Malawi. Okay. Makina. Okay. Zitsulo makina opangira kuti ulimi uchitike wa nzimbe. Kufinya nzimbezo? Kumitsa kumfinya tilibe kuno amatenga akozo no titima oda kunja. Okay. Ndiye timakusa chilo forex yomwe. So zambiri zimene atanga tekunena I don't know kuti saika kuti nantina makemiko zimene kucha amatitenga sikunja nanga. Yeah, so still more na lime ndizina zotero ndithu kuti koma zonsezo chifukwa chakuti ena kupanga hold forex chifukwa tu ngati kuli ma products amene kuno Malawi timagulitsako ndi chene nzimbeyo kama sugar kupatikiza Ford ya ndizina zotero zimene zingathandizire kwesa forex zimenezo. Ndiye panaka khala kuti pali njira yesetsa kupanga maximize zinthu zimenezi zingatothandiza. Enatu kungokamba chabe akutero kuti sugar amapeza kuti ndi nyengo yake imene amakwera koma suti padakhalapo chaka sugar osakwera amapeza kukwera chaka nchaka maprofit kupanga ndeti ndiwo ani yake amakampani ochitodziwa kuti nthawi yopanga ndalama ndi kodi sangathe kupita monga afusira awa acided unduna wa zamafactory kaya ndi ndani okhudzidwa kupita ukafufuza kuti kodi kulibe timakatero tinatake toti fuso jana kufusa ni mbuyo mucho amayendetsa boma li ndani si a business kodi. Ndona be kuti ndangati tunena za leadership pano inde mukuona zinthu zirelax kwambiri nanga tungo zilekerera zinthu fuso labwino amayendetsa boma ndani amene amayendetsa boma alibe nzeru. Alibe nzeru zoyendetsera boma chifukwa chake zinthu zili chocho. Okay. A president amakhala ndi azilangizi awo azilangiza president alibe nzeru zolangizira a president chifukwa chake zinthu zili choncho andi zungolekereredwa zinthu ma advisors alipo ma department onse andi ambiri. So another thing is means kuti amene amatithandiza kuti zinthu ziyende sakugwira ntchito. Kodi anthu amene amapasidwa ma target akapasa udindo amapasa target kuti tufuna izi pakutha mwezi do this produce this bring this amapata kapena akangomwika pa udindo munthu khala nduna basi laissez faire basi
mukaziona konko ndivuto chifukwa zimaoneka kuti chachikulu chimene chimachitika ndikulumbira kuja basi but after that basi that bola ndakupanga point chifukwa kuli zambiri zimene zikonongeka ma ministers onse ndani angatichotsere chimwala ndiyo nkhani imene tukambirana watu yankhulake nda Malawi omwewa yankhulake lapezeka Malawi akachotse chimwala nda Malawi okay pali panopa njira imene tanena kuti yochotsera mtsogoleri kapena yomwe ikira mtsogoleri kodi chimwala ndi mtsogoleri apapa chimwala khala mavuto amene awatchula kale episcopi okay myala corruption nepotism ndi zina zote ndiye myala yathu imeneyi osati president ayi osati nduna ayi koma mavuto amene akubwera akukulekereredwa ndi anthu amenewa ndiye myala yathu akachotse ndi Malawi kuchotsa mtsogoleri kapena kuyikapo mtsogoleri wina kapena kubwereza mtsogoleri ameneyo we assume kuti mtsogoleri ameneyo ndi amene akachotse mtsogoleri akamakachotsa myala ya corruption ndiye kuti ndife Malawi tikuchotsa tamuyikapo ndife akugwira ntchito m'malo mwathu ndiye the question is who is that person who can do that pakati pa miyala yambirimbiri Bambo Louis Chikanya paliso unemployment pakati pa achinyamata lero kwatuluka nkhani kuti nduna atsopano za ntchito apeza mwayi wa ntchito about 5,000 kunja kwa dziko lino maiko osiyanasiyana akuyamikira anthu kuti anali kuti awa anali kuti anthu angokhulupirira fotalankhula akuti anthu sanapite inu kwatsala mwezi ngati kuti zizangozichitike chikhulupiriro abambo chikhulupiriro china it's not worth it usangoti chikhulupiriro chili zonse chifukwa walankhula a politician wakulankhula ngati ma politician amene atilankhula zambirimbiri atilonjeza zingati adikirani ziteke zikakatheka ndiye come now and clap for him not now angokubwatikani taja mfulumi angokubwatikani apa khala ndichete kaye ndiye mavuto nga nkhani kupatula kuvota sindudziwa kuti tingachiteso china chani sindufuna kuti mkambezi chamunakamba kale kuti mwina wabwere koma ndimanena kuti kuvota ndi mu September kampeni sinayambe koma nomwina kuli ma primaries ndi zina zotero konseko ndi kuvota ndithu chifukwa we are shaping ikakhala ma convention anachitika kale this is why we are able ola episcopi anakwanitsa kupanga analyze atsogoleri because tuchitodziwa kuti amene ayimire ndi amene awina ma convention tikuwadziwa komano azitsogoleri nawo tsopano amene abwere ku parliament kumene kodi zipani zinasinapanga convention alibe atsogoleri rodzi zipani zinapanga convention zonse usati zonse 20 koma zipani zipani zidapanga oyena woni maguru pressure group amene ndi abwezi azipani zina of course ameka amaneno kuti kulibe chipani chachikulu be chaching'ono koma ayi nzodziwikiratu zipani zidapanga kulibenso ena amene angabwera awangodikira malliance ndiye kuti angodikira malliance ndi business mwachidule ndi business ndiye fotokozani mmati ndiye ndimatero kuti ma primaries akuchitika kodi sindiyo nthawi chifukwa ndibwerekera chitsanzo cha mu mpingo nthawi ikakwana yoti kukhala chisankho cha miphakati andelayi kumakhala kulengeza kuti kumatuka mawu yambani kusinika kuti kodi amene angadzakhale apo ndani basi mwinati miyezi ndithu kenako nkubwera chisankho chichi ndeti matero kuti kodi kuma primaries azipani of course munthu amakadzigulitsa yekha koma zolinga zimene akubwerera pa mpando amadziwapo yekha kodi ma delegates kapena kaya mwina ma citizen tili ndi udindo kapena ufulu wofuna kuti tisankhe ndithu chifukwa zikuchitika ena akumenya tima 8 choncho ena ma 500 tiziti zikuyenda bwino chifukwa mwamvako ndithu tikwina ayi fetakana sa ameneyo anthu majority mwina ma delegates kukana nkhani yoti tione pa grassroots Bambo Louis Chikanya chisankho zikuchitika zisankho zambika I think ku grassroots mwina tichotse kachikhalidwe kakochita impose anthu ena
anthu angapo ngoita impose kuchigulu anthu 10 votere awa ngoita limit athu atatu pagulu lonse limene kumeneko ngotenga anthu atatu amenewa ndi amene tisankhepo mwina anthu amene asankhidwawo kuti tikavotere ndi anthu osathandiza koma tibweretsera anthu amenewa vuto lina limene chimodzimodzi pa president ama ndi anthu ochepa amene amasankha kuti patsira chigulu kuti voterani uyu ndi uyu ndi timakhala limited choice sopano ya mwina inakakhala njira ina kuti bwanji amalawa ziona okha ngoti 10 vote chipululu mwachipulula choncho anthu azingovota koma kuti aliyense avota amene kumonosa pangidwa mposi pang'ono kumapanga eliminate kudzapeza kuti we have a leader koma that's not the issue. Mbuyomu kumatuluka mawu oti anthu ako athu andipempha kuti ndikayimire mawu amene amaoneka kuti ali ndi genuinity kaya chizungu choto chilipo kuti kuonetsadi kuti umwini wa constituency kapena wodi ulipo mwa anthu aja koma pano andituma andipempha kutheka mwina ndimafuna tigwiritse ntchito mawu amenewo koma ndimene zikuchitikira pano sizikumoneka njo anthu amakadzi panga impose ndikudzigulitsa kuti you choose me here's the man zimene zikuchitika komanso panonso munthu amatha kuchoka mbali yakuna mbuma ukayimira mbali yakuchina thenje amalola zimenezo amtuma ndani ukakhala kuti ndi wotchuka basi kuti lakwa usiku kukhoza ukayimira kulikonse khoza ukayimira munthu wakumchinja khoza ukayimira kunchewu kwakuti ndi wotchuka kumene kuja basi ukhoza kuti sombe wakhalitsa kuno so zimene jaso amtuma mwina ena of course izikhoza kutheka ndi anthu mafumu ndi anthu pamudzi angathe unanimously kuno akuma aujeni potengera mwina khalidwe lako amakudziwa bwino mwina umayesetsa kuwathandiza anthu ndi ena zimakhazoona ndinamvapo chakudetsako sinzonga zizoona kuti akuti constituency ina amachita kukhala pansi anthu mafumu chaka chino andisamabwereza chaka chino UMP kupita banja ilo ndi amakauza kuti kumeneko pezani katakwe wanu aime akuti okay how do you look at it paja tukusakasaka mwati tukusakasaka njira ndio timwachita limit anthu chifukwa ndio they are forced kubanja kumeneko apeze munthu nanga kakati kulibe angotenga be china chake cho munthu chidakwa kuti atingopereka uyo not still more you are limiting anthu choice so why not open it chabwino nkhani ndiye kuti amene akachotse chimwalani ndani ndiye pali funso limene tenoti tiyankhe ndani ameneyo komano anthu anagwa ulesi aepiskopi anaonetsa mantha awo kuti anthu anagwa ulesi mwina msanga athiopita kokavota koma panga anabwereza kuti sono kuti tisanene kuti palibe tsogolero sakavota tikavota akumva episkopi zimene anthu akunena chowalimbitsa mtima nchiyani anthu tsopano kuti amvere zimene aepiskopi anena komanso apita akavota ngasi ndi udindo wathu pali panopa kuti tizisankha mtsogoleri pokavota chifukwa ndi lamulo kachiwiri tiyeni tizindikire kuti tikusankha mtsogoleri wa dziko amene atithandize atilamulire atitsogolere kwa zaka 5 ngati suvota anthu or even 1 million ati savota akavota abenawa or akavote 500 chani ndivoti akavota anthu chifukwa lamulo likuti 50+1 yamene avota usatama analembetsa ndiye kuzipeza kuti ndi ochepa amene ampambanitsa munthu uja koma ukalamula dziko lonse ndiwo amene wakana ukavota ukana mgulu so apapa tero tikangovota abe chifukwa ngati simukavota ena amanena kuti umakavotera abe ngakhale usapita ukabaloti uvotera abe koma ndioti amene abwerepo ndi amene mwina sukumfuna tipangitsa kuti anthu amene sangatithandize abwerepo chabwino so tikavote ndithu bambo lusikanya in summary ine kunena kuti aepiskopi muuthenga wawo kabuku yaka akufuna bata ndi mtendere ndilakwitsa anenatu ndipo achitopemphera pemphero kuti tipemphere tilike dziko lathu m'manja mwa Maria mfumu aziya mtendere ndi pafuna mtendere ndithu
komanso onani werengani ku paragraph yoyambirira aje line yoyambirira kwenikweni ya introduction anena kuti cha mchijewa mtendere wa Ambuye Yesu Kristu ukhale nanu nonse nga ndeli samale ndi maine na bwino kumapetoso sizomwezo amaliza sonzo mwezo afuna mtendere episcopo afuna mtendere komanso kakubweretsa kabuku kamene nambira kuti kakubweretsa kabuku kakubweretsa amalawi onse pamodzi ndi mtendere mona you see zimene yachita kalata iyi yasiyana ndi the sad story. The sad story should in fact have done that kuti silekanitsa kutika magulu inatika magulu in fact it was supposed to do aliyese kwake inde mimi ndio utenga ukutani ukupita ni zimene Ambuyesu kalikidoka Ambuyesu kanali meneko kuti ungolalika peso ti makolo vana separating tsogoleria falisi ndani separating chifukwa cha utenga in fact utenga so mpamvu tawi zino weno chita zimenezo zimene anachitira asadi story of then hii ngasi maepiscopo anote ija itina wapanga ujeni watu na wamwaze anali mwaze hapa tutenda ike pamodzi chifukwa cha chisankho chimechitika tsogolo ngona zimene zichitika ngakhale olamula kai akukondwera naye wosakuti ife tiyeni so episcopo akwanitsa waika pamodzi si zinanga padakhala classic adati aombere mmanja all right sure chabwino bambo lusikanya utenga umene aepiscopo abweretsa wamveka walandiridwa ndipo taona kale reaction kutengera ndi mmene azipani zosiyanasiyana akuyankhira komanso tamva a Wonderful Mkuche akuyankhulapo muonetsa kuti I think sikuti zimene anena aepiscopo ndi nkhamba kamwa ayi komadi zikuti psinja amalawi zili pakati pathu zimenezi program ipita kumapeto concluding remarks pamene tikupita kumapeto a program yathu pa September tili ndi zisankho potengera zimene episcopo akutimemeza tiyeni tiganizire bwinobwino za tsogolo lathu ife amene tinalembetsa tisunge chiphaso chathu chokavotera pabwino tikavote maunyinji tikavote kuti tikapeza mtsogoleri amene mwina mwabola nkoni mwina kasinthako mwina mzimu woyera tikapempheranso kwambiri mzimu woyera athandizira kuti zinthu zikasintha sitimembekezera zinachitikapo mbuyomo tisakuyembekezera pozi kuti talandira mtsogoleri koma nkuyesetsa kusintha zinthu kanthawi kochepa ndiyo tizotheka tikusintha zinthu akozosintha kwa miyezi yatsalayo nzotheka kwambiri amachita dala koma nzotheka kusintha so tenti pemphere molimba kuti Mulungu atithandize tikakhale ni mtsogoleri amene angathe kutithandiza potengera maqualities aja anachita suggest episcopo munthu wamphamvu kuna ongesa ntchito chinthu chajutu wamphamvu onena kuti ngathe wa courage mena matini kuise chiro mamene courage osaopa mtsogoleri osaope ali why mwachisanzo president wa dziko uopa ndani achipani koma iwe you above that guy andijotse iwo achipa sanga kuchotse mchipani re andijotse koma ulumdichose mchipani ndine president wa dziko chotse mchipani nikuzo cho zinachitikapo apingu ana watu sanata si ujana karibu na wewe anapitsa jawo ukapanga sote mwina so a president kuopa chipani ndio ya ai muopa Malawi osaopa chipani chifukwa atata wachotse mchipani akhalabe president ndeti zimene amanena ako achikomeni chirwa ndizoona mmene dzulo amayenda amatero ndithu kuti iyayi malamulo athu si achipani ndi a presidential malamulo a president amakwisa chiro malamulo a dziko kuyendetsa dziko osati malamulo a chipani osati chipani amatero kuti sitivotera chipani yayi timavotera president sitivotera chipani ngoti a chipani amatipatsa munthu koma sitivotera chipani chabwino ngoti unfortunately tikamvotera munthu uja machira kilingi kuchipani icho zinakakhala kuti palina muloti akatipatsira chipani tikamvotera asakhale so asichite so attend za chipani azipanga in fact eno tazipanga za boma achipani asiyeni azipanga za chipani koko koma kuno ndi chabwino ayi tokoze kwambiri kuti omvera tinali modzi program ine zikomo bambo zikomo talero pamene pandepa mapeto pa Catholic Perspective pano pa radio alinafe za msachikonde pakati pathu pamene timazukuta
kalata ya aepiskopi kuno ku Malawi. Dzina lidasintha paja ndi Malawi Catholic Conference of Bishops MCCB, ndipo atulutsa chikalata chimenechi kuthandiza Katolika onse ndi anthu akufuna kwabwino kuti athandize kukometsa dziko la Malawi. Ine ndi Sam K, nali ndi Bambo Louis Chikanya komanso a Wonderful Mkuche programu iyi. Tithokoze kwambiri onse chifukwa chakupezeka kwawo. Nanunso otsatira tati zikomo mwakoma nonse. Tithokozenso tiyamike Kombola chifukwa cha ntchito yabwino chochambula zithunzi. Zikomo.